Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Edicion y tras noticia pa awe djabierne 23 di augustus. Awe ta bo dia liber. Nos ta cera siman. Vaya djarason ta un yapa ey, pero esey tabata debi na circunstancia, pero awe si ta di bo. Pa bo papia y duna bo opinion riba tur diferente aspectonan cu bo ta desea di papia riba dje. Naturalmente nos ta cuminsa cu nos banda di nos pensamentonan pa asina habri e discusionnan cu tin. Awe m'a haña necesario, m'a haña un lista di preguntanan cu e miembro di VVD Bosman a haci na Secretario di Estado di Asuntonan Interno Knops. Hopi interesante pasobra Bosman ta un dje parlamentarionan na Hulanda di VVD cu basta tempo prome hunto cu Van Raak ta boga pa cambia henter e relacion cu tin den Reino. Nan a lansa e idea di haci e Reino un mancomunidad, esta caminda tur e partnernan den Reino, den e caso aki Hulanda, antes Antillas, pero awor tur e seis islanan ta bira independiente y nan ta drenta den un relacion di mancomunidad cu Hulanda, mescos cu ta e caso cu Inglatera cu su ex colonianan. E Bosman tambe ta esun cu ta bisa cu mester haci statuut di tal forma cu Hulanda tambe por sali for di Reino y asina no keda mara cu tur responsabilidad cu tin den Reino. Y Bosman ta esun cu a pidi pa Raad van State duna un opinion riba henter e aspecto cu nos ta biba den den Reino y awor Den su, den su consistencia di pensamento, e ta haci un cantidad di diesocho pregunta na Secretario di Estado tocante henter e relacion cu tin den Reino aki. Naturalmente mi no ta bay haci tur e preguntanan cu el a haci, esey ta bira di mas, pero mi a saca algun afo cu si cu mi ta considera hopi relevante den kuadro di nos relashon ku nos tin ku Reino. Anto eseinan mi ta pone riba mesa, spesialmente pa esnan ku ta interesá di sigui diskutí riba relashon estatal ku tin den Reino, tantu entre Hulanda ku Aruba, Hulanda ku Kòrsou, Hulanda ku Sint Maarten, pero tambe Hulanda ku e islanan bes. i spesífikamente Boneiru, ta bon pa nan tuma nota di e preguntanan aki. Si nan tin nan opinion riba dje, gustosamente nos ke interkambiá. Anto pa nan haña un idea kon un dje partnernan den Reino tambe ta pensa pa loke ta henter e relashon ku nos ta den aki. So tin bia nos ta kere ku ta nos so aki banda ta pensa den e relashon ei, anto nos ta pensa den un forma. Caminda cu nos ta mustra cu tur cos djaya banda ta robes, nos tin razon, etcetera, pero nan tambe tin nan pensamento pa loke ta trata e relacion cu nan tin den Reino, cu tin di nan, tin di e politiconan cu ta sinti cu ta demasiado largo caba cu nos ta den, nan ta sinti cu nan ta den un relacion cu tin Hulanda choca, paso nos aki banda ta haci yen porcaria, nos ta haci yen rotzooi, vooral cu cen. Anto, un momento dado, Hulanda ta responsabel pa esei. Nos ta hasi e rotzooi ku derechonan humano, por ehempel den prizòn ku muchanan. Anto final di historia ta Hulanda ta ser pone responsabel pasobra Hulanda ta e pais mas grandi den Reino i tur hende ku sa di relashon estatal sa Ku pa internashonalmente ta Reino Hulandes ta para komo e representante di nos tur i den tambe tin problema pasobra den e Reino ei nos no tin muchu koi bisa pasobra den e Konseho di Minister di Reino ta sinku minister di Hulanda tin. Anto tres minister plenipotenciario di estas respectivamente di Corsou, Aruba y Sint Maarten y nan bos tampoco ta conta. Ta nan ta den pa tende i duna konseho, pero ora desishon tin ku kai, semper esunnan di Hulanda ta den mayoria, nan ta outvote nan, i esei tambe a krea hopi diskushon. Nos tur sa di e loke nan ta yama e areglo di disputa, geschillenregeling, kaminda parlamento di Hulanda, Parlamento di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten ta bisa ku mester bini un spesífikamente un geschilregeling kaminda ora tin un disputa kon interpretá statüt mester pone na huisio di un korte, nan ta yama un korte konstitushonal. Hulanda ke tene den esei, Hulanda ta bisa ta keda para riba ku Raad van State ta duna konseho. Anto de Raad van State duna konseho, un konseho bo tin mester siguié, e desishon final ta keda tòg den man di e Konseho di Ministernan den kual Hulanda tin mayoria, kimen kada bia e ta krea frustrashon, rabia, disgusto den e parti di Karibe di Reino. Pues den e kuadro ei Bosman a hasi algun pregunta. Ma traduci nan, of lo mi traduci nan na papiamentu pa esunnan ku ta interesa komprondé. Mi ta bolbe bisa, ta diesocho pregunta, pero mi ta bay trata esunnan ku ami ta konsiderá pa un diskushon awor aki hopi relevante. E promé pregunta ku e ta hasi, e ta bisa Minister Knops ku den artíkulo tres 21 di loke nan ta yama Written Statement of the Kingdom of the Netherlands ta un Un deklarashon por eskrito di Reino Hulandes fechá 27 di febrüari 2017, 18, pordon, den artíkulo tres 21 ta pará ku una bes un pueblo skohe pa un status determiná, ku esaki ta pará igual ku el a alkansá su estado di outogobernashon kompleto. Den konteksto di dekolonisashon. Anto e ta bisa e ora, e pregunta ku e ta hasi, basá riba e deklarashon, kiko ta e eskoho spesífiko di e paisnan Aruba, Kòrsou i Sint Maarten i e islanan Boneiru, Saba i Sint Eustatius den e kuadro di e dekolonisashon hulandes? Na e momento ku nan a skohe El a yega, nan a yega na e status di autogobernashon total? Esei ta su pregunta. E ta bisa ku den e resolushon diesinku dieskuater di di desèmber di 1960 ta ser papiá di e echo ku e eskoho pa un status determiná mester ser hasí basá riba un eskoho liber di e pueblo. Anto e ta sita, E eskoho mester ta resultado di un eskoho liber i boluntario di e pueblonan di e teritorio ku tabata konserní, dor di ekspresá nan mes despues di a risibí informashon demokrátiko. Su pregunta grandi ta kon liber e kolonianan hulandes tabata ta den nan eskoho den añanan 54, dus den añanan ku aminda a bini yega na e statut. E ta puntra tambe, pregunta masha interesante, ki ròl Hulanda a hunga den e negosiashonnan ei pa no mishi ku e eskoho libertat, e eskoho liber aki? E ta puntra ku si por papia ku Hulanda a pone preshon pa limitá e eskoho liber di e kolonianan anterior. E ta bisa e ora ei ku e antesesor di Knops, mi ta maginá mi ke ke men Plasterk, ta bisa ku Boneiru, sorry, sorry, pordon, e ta bisa ku e nos no ta kai mas bou di artíkulo 73, siendo ku Plasterk ta bisa ku nos ta kai bèk bou di e mesun artíkulo ei. Esei ta e preguntanan ku mi ta konsiderá relevante. Anto pa duna un idea mi ta purba den un manera kòrtiku splika trankil, sin emoshon, Kiko mi sa i kiko ami por kompartí na konosementu di e materia aki? Dekolonisashon di islanan i paisnan tabata un eksigensia ku Merka a trese dilanti na momentu ku den di dos guera mundial el a tuma e desishon di bai yuda liberá paisnan okupá. pa Alemania. Mi tin ku bisa ku ta fin aña diesnuebe dieskuater si e e prinsipio di outodeterminashon di paisnan a bini na òrdu, ora ku si mi ta kibuká presidente Woodrow Wilsu a trese esaki bisando ku kada pueblo ku ta biba riba un teritorio tin e derecho di outodeterminá Kon e ke ser goberná riba e tereno, riba e teritorio ei, sea ku un gobernashon propio òf un gobernashon, dus esei ta independensia, òf un gobernashon asosiá, esei signifiká goberná huntu ku otro, òf un gobernashon integrá, ke men ke ta parti di e pais ku a kolonis'é. El a hasi esaki tambe den e kuadro ku e tempu ei Rusia a krea loke nos a bin konosé despues komo Union Soviétiko, kaminda paisnan ku awe ku tabata pertenesé na Union Soviétiko tabata paisnan independiente pero ku a ser konkistá sea pa forsa militar òf forsa ekonómiko dor di Rusia i Rusia mara nan tur huntu kuné. Nos por bai bèk den historia mas bieu, kaminda e pais ku mas a konkistá paisnan na mundu tabata Italia, romanonan. M'a kaba e sali dos dia na romano ku ta Italia ku ta riku na historia, pero nos mester realisá si bo bai lesa Kon romanonan a yega te den Oriente, nan a yega te na Israel pa dominá Israel. Nan a bai kosta di Afrika Nort, Egipto, ke sea. Nos ta kòrda e historia di Kleopatra. Tur hende a wak e pelíkula di Kleopatra kaminda Julius Cesar ta kasa ku Kleopatra pa e dominá Egipto. Pero no no esei so, den Europa nan a trèk bai den Europa Nort yega te Inglatera. Nan no a logra konkistá Eskosia, pero tabata un dje paisnan ku a konkistá mas pais na mundu dor i nos tur ta kòrda esei ku yama Imperio Romano. I mesun kos a sosodé ku otro paisnan di Europa ora ku despues ku Columbus, Na mi ambia sini a biaha pa Occidente y a descubri of a bin topa, so descubri ta un palabra robes pasobra nan tabata existi semper, pero a bin topa cu paisnan cu awe nos conoce como Merca, Caribe, Noord America, Centro America, Sur America, ey a cuminsa un expansion di paisnan Europeo pa haña mas teritorio. Un pensamentu ku tabata kargá pa motibunan i interesnan ekonómiko. Es pa nan so nan a bin deskubrí, nan asina a deskubrí ku e paisnan ku nan a topa ei den Sentro, Nort Amérika i Latino Amérika, Sur Amérika, tabata paisnan ku tabata kontené materianan prima sumamente balioso, oro, plata, petroli, tin, bauxit, un kantidat di mineralnan bou e tera ku nan a mira ku ta tin balor ekonómiko i tambe na e otro banda pa ekspandé nan teritorio kaminda ku nan teritorio a haña awor mas teritorio ku nan hendenan por a bai biba riba dje. Asina bo por komprondé ku henter e kontinente merikano For di ariba na Alaska te abou na Argentinia a ser e ora ei poblá pa hendenan ku originalmente tabata bini for di Europa, miéntras ku e indígenonan, indjannan por por parti tabata wòrdu halá un banda pa hasi traha lugá pa esunnan ei drenta. Igual a sosodé tambe na Afrika, e kontinente di mas grandi ku tin riba nos planeta, ku e tambe a diskubrí mineralnan kuantioso i balioso manera diamante, oro, etcetera, i tambe e ora ei ekspandé eseinan pa motibunan ekonómiko, interesnan ekonómiko a konkistá e paisnan ei i hasi nan kolonia. Anto kolonia no ta nifiká nada otro ku e pais estranhero ei a tuma e gobernashon dje islanan. E a pone kon ta goberná e islanan, el a pone su sistema hudisial, des di hues ku ministerio públikonan, tur loke tin di haber ku gobernashon dje isla òf paisnan ei, e pais ei a tuma over. Igualmente a sosodé den Karibe tambe, kaminda ku den e islanan karibense tambe e. Laga mi bisa e potensialnan, e potensianan europeo, Inglatera, Fransia, Hulanda, Dinamarka, a tuma Norwe Norwega, a tuma Suesia, a tuma henter e atministrashonnan aki. Anto ora ku Hitler a kuminsá, a mi a me, ku e sistema di kolonisá den Europa, konkistá si bo ke yama asina, dominá, i tur e paisnan ei ku nan mes no tabata kolonia a sinti ki ta nifiká ku un potensia estranhero ta dominá nan. I no lubidá ku manera mi a bisa nan a liberá nan mes un tempu for di Reino Romano. Nos ta tin Spaña ku a dominá hopi tempu. Hulanda bai un guera di ochenta aña mes pa sali for bou di e dominio di spañónan. Kon tur es, tur hende mundu sivilisá a yega na e konsiensia, nan a traha nan tratado na Roma, nan a traha e lanta Nashonnan Uní, i ei a bini e deklarashon, e manifesto di Nashonnan Uní den e konosido artíkulonan ku ta bisa ku kada pueblo tin e derecho sagrado di outodeterminá su mes polítikamente. Esei ta e artíkulo diesinku dieskuater, den kual e ta bisa ku kada pueblo lo mester determiná ki status polítiko e ta deseá. Anto e tempu ei nan a diseñá tres status polítiko pa terminá e proseso di kolonisashon. Nan yam'é proseso di dekolonisashon, ta nifiká ku tur pais mester respetá e eskoho liber di un pueblo pa disidí kon e ke ser goberná. Enton e tres statusnan ku nan a determiná e tempu ei tabata, unu, independensia, Kominda e pais ta kibra tur relashon ku e potensia ku tabata atministr'é, anto kada bia lo mi bisa kon e ta pa ku nos. Esei ta nifiká ku Antias lo mester a bisa Hulanda danki pa ba kolonisá nos tantu aña, awor nos no ke tin nada di haber ku bo mas den e sentido ku bo no tin nada di bisa den Antias mas, nos mes ta sigui ku nos propio gobièrnu, nos propio parlamento, nos propio institutonan democratico of otro manera pa goberna nos isla. Esey tabata un di e escohonan cu e pueblo por a haci liber, boluntariamente, naturalmente cu bon informacion kico esey lo nifica pa e pueblo. E di dos opshon ku Nashonnan Uní a determiná tabata esun di asosiashon liber, kaminda e pais ta bisa mi ta bira liber, mi no ke pa bo atministrá mi mas, pero mi ta drenta den un asosiashon ku bo atrabes di tratado, atrabes di konvenio, atraves di akuerdonan. Tambe mester ta basá riba eskoho liber i boluntario di e pueblo. I e di tres tabata ta e pais ta disidí, Tende, mi ta sinti mi bon bou di e potensia estranhero ku a dominá mi, ku a kolonisá mi, ku a atministrá mi, ku a goberná mi tantu añ, mi ke bira parti integral di dje. Den nos kaso, lo a nifiká ku nos lo a bira parti integral di Hulanda. Anto esei tambe mester ta basá riba unu informashon kompleto kiko ta kiko ta e konsekuensia di e skoho ei. Dos, e mester ta skohé pa hendenan demokratikamente, liber, boluntariamente di diesocho añ òf mas ariba. I di tres, na momento ku e eskoho ei tuma lugá, lo no tin diferensia mas entre e siudadano di e pais mama i esun ku a disidí ku e ke integrá. Ke men tur derecho i debernan síviko, ekonómiko, kultural, polítiko lo bira igualito, sosial tambe por sierto. Esei tabata e partenan ku tin. Dus e pregunta di di Bosman ta puntra e proseso ei. El a sosodé konforme Nashonnan Uní, esta, e pueblonan di Antias a skohe boluntario, liber, pa nan ta, den e kaso akí, outónomo i a yega na statüt. I nan a hasié sin preshon di Hulanda, pasobra no lubidá ku e pais mama. Mi a bisa kaba ku a bini den e kolonianan aki pa interesnan ekonómiko. Nan ta tin oro, petróleo, ke na un momento dado nan tin ku hala bèk. Pues nan interesnan ku nan tabata tin pa konkistá e paisnan ei, nan no por us'é mas pasobra awor e paisnan ei ta bira independiente òf nan ta bira asosiashon liber òf nan ta integrá. Solamente si nan integrá e interesnan ei tambe ta salbaguardiá pasobra e pais ei a bira e pais mama. Dus e pregunta ku Bosman ta hasi ta super bálido, e ta bisa ku e forma ku pais Antias a skohe pa ta outónomo den Reino, tabata konforme e loke ta pará den Nashonnan Uní, nan a hasié liber, nan a hasié boluntariamente, nan tabata bon informá ta kiko ta e konsekuensia, Hulanda a pone no a pone preshon, Hulanda no a pone kondishon riba esei, esei ta kontesta ku Knops mester hasi, natural Knops tin ku bai busk'é den e dokumentashonnan ku e tempu ei, den fe aña 48, ku a kuminsá ku e proseso pa yega na Statüt, ta bai por bai analisá ku si bèrdat pueblo di Antias a skohe liber i boluntario, el a skohe despues di informashon kiko e ta kiko ta e status ku e ta drenta, i di tres ku Hulanda no a usa su forsa ekonómiko polítiko pa pone preshon òf kondishon riba e islanan. Esei ta e kontesta ku Knops mester bai duna. Mi tin mi pensamentu, mi ta want'é pa un ratu. E mesun pregunta ei ta ser hasí pa aña 2010. Na aña 2010 nos tur sa Aruba, Bonaire, sorry, Aruba ku Sint Maarten a bira pais outónomo den Reino. Mi ta papia di Aruba ainda, pasobra Aruba a hasié promé ku esei. I islanan Boneiru, Saba i Statia Skucha bon, a bira parti integral di e struktura di Hulanda. Dus e pregunta ku Bosman a hasi pa Antias na aña sinkuenta, e ta hasié atrobe pa e eskoho ku a tuma lugá na 2004 na Boneiru ku Saba i 2005 na Kòrsou ku Sint Eustatius. Interesante ta ki e ta e kontesta ku nan ta bai. Foral e kontesta di ku si e tabata un eskoho liber i boluntario, unu. Dos, e tabata konosí serka e poblashon ku ta bai vota ku e sa kiko ta e konsekuensia di su eskoho. I di tres, si Hulanda a pone kondishon òf preshon riba e pueblashon òf su lidernan pa e eskoho ku a tuma lugá. Hopi interesante pa esei. Mi ke para einan un rato pasobra riba esei sí mi ke duna un kontesta awor pasobra personalmente m'a eksperensi'é. Esun di aña 48 bini ta fei buki m'a les'é. Pero esun di 2004, 2005 personalmente y hunto cu bosan tambe a experienci'e. Prome pregunta, na 2004 pueblo di Boneiru a scoge boluntariamente y libremente pa laso directo? Anto e tabata sa, e tabata bon informa Kiko laso direkto lo a kontené? Si ta asina, ora e otro pregunta di Bosman ta bini na vigor. Si el a sosodé boluntariamente, libremente, sin preshon, sin kondishon, E pregunta ta, esei ta nifiká ku Boneiru a hasi su eskoho final? Boneiru a yega na su status di gobernashon, outogobernashon propio i kompleto? Ta un pregunta ku mi ta pone riba mesa i esunnan ku ta sinti nan yamá ku ke kontestá, por fabor hasié. Mi ta keda na Boneiru. Pues, a pone kondishon pa Boneiru? A pone preshon riba Boneiru? Pueblo di Boneiru a skohe liber pa su status ke ta den awor aki i el a hasié konsiente di e konsekuensianan di dje? Si ta sí, e ora ta nifiká, e pregunta ta, e di dos pregunta ta, esei ta nifiká ku Boneiru a alkansá su status di full outogobernashon? Si ta nò, kiko tin ku sosodé? Esei ta e parti di esei. Anto esei ta interesante pa mi tende kon nos hendenan, awor ku nan a eksperensi'é, kon nan mes ta pensa riba esaki. Anto e di dos pregunta ta ku si nos ta kai bou e artíkulo 73 si òf nò ainda. Mi ta skucha ku tin un yamada, mi ta bai tende ku e ke reakshoná riba. Pues, esei ta e pregunta kardinal ku tin riba mesa. Si nos tin, si, tin hende ku ke reakshoná? Ainda no. Bon, artíkulo 73 ta un otro artíkulo ku tambe ta interesante pa nos kòmbersá riba dje ta esaki. Artíkulo 73 ta pone un obligashon riba tur pais ku ta den e proseso di dekolonisá nan eks kolonianan. E ta un artíkulo ku ta indiká ku na promé lugá e interes di e pueblo kolonisá ta esun di mas haltu. Dus no ta interes di e pais madre ta importante, pero interes di e kolonia. Si nos tradusié na Boneiru, no ta interes di Hulanda ta primordial, pero interes di Boneiru ta ta importante, tantu riba tereno kultural, ekonómiko, polítiko, etsetera. E di dos obligashon ke ta pone ta ku mester duna yudansa pa fortifiká e interesnan di Boneiru, interesnan ekonómiko, polítiko, kultural, etsetera, i sosial. Mi ta mi ta sigui riba dje aki rato, laga mi tende e oyente riba e promé parti. Oyente bo ta na lia. Nochi bon tardi. Oyente bo ta na lia. Aha, bon tardi. Bon tardi. Tur bia bo sa mi ta gosa kon bo ta trese e disertashon pailanti i bo mi por bisa direktamente ku ta bo idea personal pero e manera ku bo trese ta esei ta e manera ke ta ta personal. No no personal Anto tur bia si anto tur bia bo hasi el mesun kos. Mi tin momentonan ku mi ta bai pone un idea personal si. Si mi ta kere ke mi tambe ta sinti asin ke e tin ku kuminsa ku e direkshon ei. Loke mi ke bisa ta ku semper lokual ku bo ta bisa korektamente. E tabata ta te ku awor aki un desishon di politikonan, anto kual ku e mester ta di e pueblo. Loke si ku ta falta ta informashon na komunidat. Ke ben, pa mi purba analisá bo kontesta, unu, no ta e pueblo a skohe. Korektamente. Dos, no, e pueblo no a skohe liber i boluntario. E no ta haña chèns di mes, nan no ta dun'é. Tres, tres, e pueblo no a wòrdu poné na altura kita e konsekuensianan di su posible eskoho. Tampoko. Anto e nan a Di mester tin kuater, di kuater, mi informashon. falta un di kuater. Si. Bo tin konsiensia ku ta tin preshon di Hulanda òf kondishon di Hulanda pa e pueblo a skohe asina aki? Si. Mi ta, mi, ma, ma yama hustamente pa bisa esei, pasobra por ta tiende no, aki nan nos ta hopi bon den kos i mi sa ta kiko e ta, pero nos ta lubida masha lihé. Ta tin na vários okashonnan. Ku nos haña e e e preshon e di ku si nos no hasi tal, nos no ta haña sèn pa tal. Si nos no haña tal, nos no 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 ta finansiá sierto kosnan. Ke meni bo por Preshon i konsider'é, kondishon. sí, bo por konsider'é komo un preshon. Anto e tabata ta hopi na hopi okashon riba nos politikonan. Ora ku situashon ta pèrtá ku nan mester e ayuda di Hulanda, nan ta haña un preshon. Bon. Loke eigenlijk ta awor ki tin ku sosodé awor ki ta ku e politikonan òf gobièrnu di nos lokal mester duna informashon anto duna e pueblo e posibilidat e e e e espasio pa e por skohe esei. Pasobra ami tambe tin mi pensamentu anto mi ta bisa ku ta esei tin ku bai pero si loke si mi tin ku respetá anto esei ta e e mester ta e liña ku nos tur ta biba ku e mester sali komo un desishon di pueblo i no di sierto grupito òf sierto politikonan òf sierto sierto gobernashon e no ta bai bon e ora ei. Bo komprendé? Dus esei mester bini. Anto, hustamente awor aki nos ta hopi rei p'esei, anke ku tin basta dokumentonan ku nos a firma òf ku gobièrnunan di turno a firma ku ta komprometé nos. Pero awor aki ta hustamente un bon momento pa bo bisa, Tende, nos a drenta den e kos ku nos a drenta aki na na dies dies dies. Tin tempu sufisiente awor aki pa nos tur por sa ku e ta kuminí nos sí òf nò. Anto tuma un desishon ku si nos keda den òf nos no keda den dje. Anto pone tambe e kondishonnan ku si ora nos no ta den i ora ku nos ta den kiko nan ta. Anto e informashon e mester bai na pueblo pa e por tuma un desishon. No laga e bira un kos polítiko otrobe. Si nos ta biba aki riba nan den un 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 desakuerdo i desunion. Pasobra e ta keda manera, ah, tabata ta un opinion di Nochi, tabata un opinion di tal, un opinion di Piet. E no ta bai, e mester ta opinion di nos tur, anto ora nos ta haña otro pa biba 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 normal den un armonia ku otro, si no e no ta bai no. Perfecto. Bo? Riba bo reaccion mi ta bai mi tin tambe e pregunta cu netamente Bosman a haci riba loke bo a caba e bisa. E ta bisa si nos me constata cu den e negociacionnan pa yega na e status y mi ta mantene mi na Boneiru rato pa nos no haci'e complica, keda na Boneiru pa nos mente keda di focus. Si den e negociacionnan nos constata ta tin limitacion. pa e pueblo por a skohe liber? E ta puntra Knops kon bo ta kualifiká esaki relashoná ku e sita den e written statement, ku ta un deklarashon por eskrito ku a pone. Anto e written statement ta bisa lo siguiente riba loke nos a kaba di papia ami ku Eric. Unu, e eskoho tabata liber i boluntario. Dos, e pueblo tabata konsiente di e konsekuensianan di su eskoho. Tres, tabata tin preshon di parti Hulanda pa e skohe tal manera. Kuater, tabata tin kondishon pa el a vota tal manera. E deklarashon di Hulanda mes, di Reino ta bisa lo siguiente, si nos konstatá ku ta loke nos a kaba di bisa a tuma lugá, e ta bisa na ingles, e ta bisa na ingles por promé, However, if negotiations on such future cooperation are used by the administering state to influence the act of free choice by the people concerned, this may amount to unlawful interference and thus to a violation of the right of self-determination of this people. Na papiamento. Sin embargo, si negosiashonnan riba un relashon den futuro a ser usá pa e pais ku ta goberná òf ku tabata atministrá, den nos den e kaso aki Hulanda, pa influenshá e akto di eskoho liber pa pueblo konserní, esaki por resultá den un interferensia, dus intermediashon, ilegal i komo tal ta un violashon di e derecho di outodeterminashon dje pueblo. Si, ku otro palabra, den un konteksto, den un debate, den un diskushon, den un enkuentro ku tur esnan interesá, ku a lesa, ku a sigui e desaroyo, ku a kombersá, ku a profundisá nan mes den e desaroyo di Boneiru di 2004, nos yega na e konklushon ku unu, e eskoho no tabata liber i boluntario, dos, e pueblo no tabata informá sufisiente i konkretamente konsekuensia di su eskoho. Enton hopi mi no ta ataká niun polítiko aso, ta e pueblo a skohe, ta e pueblo bai vota. Di tres, Hulanda a pone preshon pa e pueblo skohe den e forma ku el a skohe, sea el a hasié direkto òf indirekto. Kuater, pueblo a pone, Hulanda a pone kondishon pa e pueblo vota manera el a vota. Nos por konsiderá e ora ei ku tabata tin papia, tabata tin un interferensia di Hulanda riba e eskoho liber di e pueblo i komo tal violashon di e derecho di outodeterminashon. Esei ta hopi importante pasobra esei ta nifiká ku un grupo di hende òf nos pais, nos gobièrnu, anto sin stòp gobernashon manera e ta awo. Por sigui trankil ku e gobernashon manera e ta, por sigui trankil ku e bestuursakkoord, pero kada bia di nobo ku nos topa aktonan kaminda ku ta nos ta sinti bon, e kos aki no tabata un eskoho liber di nos, ta un imponementu di Hulanda riba nos. E no ta duna nos e chèns pa nos desaroyá nos propio gobernashon, nos por hiba Hulanda korte. Semper. Pasobra ora tin disputa, ora tin desunion, ora tin desakuerdo, ku dos partido no por yega na un solushon, e instansia den nos estado de derecho demokratiko ta nos por bai korte i nan ta bisa evaluá esaki den e korte. Pues e e preguntanan ku Bosman ta hasi ei pa ami ta super interesante kon Hulanda Den e kaso aki Sekretario di Estado ta bai kontestá riba nan. Pasobra ta preguntanan ku ta biba serka un grupo di nos tambe, pero nunka nos no haña kontesta di nan aki ni formalmente serka Hulanda. Semper sea ta nos kier Boneiru bek a manda e preguntanan, nos nunka no haña formalmente di parti di Estado di Reino un kontesta riba nan. Awor aki nan mes ta puntra nan mes. I a bisa mi ta spera ku awor por fin e spil ta wòrdu poné dilanti Hulanda ku e no ta hinka su mes den surto di bògt pa no kontestá e preguntanan korekto, kompleto i al kaso. pa asina nos sa for once and for all kiko nos ta. Tin otro trayekto, e trayekto ku ta de NKKBB ta ta sigui ta e ke laga Nashonnan Uní, e kolonia di esun di dekolonisashon, bin hasi e análisis ku mi ta hasiendo aki. Pasobra esei tambe ta e pregunta ku e komishon ei ta bai hasi su mes i e ta bai investigá. E pa e yega na un konklushon ku nos ta un kolonia ainda, pasobra nos ta atministrá dor di pais Hulanda, e tambe tin ku haña kontesta riba e preguntanan. E tin ku haña kontesta ku si riba 2004 dokumentonan ta indiká ku e eskoho ku nos a hasi na 2004 komo pueblo, no komo polítiko, laga polítiko un banda, komo pasobra ta e pueblo ta ta esun importante, ku e eskoho ku nos a hasi e tempu nos a hasié liber, boluntario, sabiendo tur e konsekuensianan. Dos, nos a hasié ba sin preshon di Hulanda i sin kondishon, anto e riba e kontestanan e e grupo ei tambe lo por determiná, ey, tin interferensia di Hulanda den e kaso aki, si òf nò? I si e konstatá ku tabata tin interferensia, e no por yega na otro konklushon di bisa ku tabatin violashon di e derecho di outodeterminashon di e pueblo boneriano. Sin emoshon, sin zundra, e ta yega e ta state esei. Nos di nos banda tambe por hasi akshon. Nos manera mi a bisa, awe mi ta hasié via di e programa di radio, pero esnan interesá por bini huntu i diskutí, analisá, dokumentá ku si bèrdat nos tambe por kontestá e preguntanan ku mi a kabe hasi. Un bia mas, nos a skohe libre i boluntario, a base ku nos tabata sa ki ta e konsekuensia di nos eskoho. Di tres, Hulanda a pone preshon riba nos, sea direkto òf indirekto, pa nos skohe loke nos a skohe. I di kuater, Hulanda a pone kondishonnan, si nos skohe otro, ta sosodé tal, si nos skohe asina, ta sosodé tal. Si el a hasi eseinan, si nos tur yega na e konklushon ku nan e kuater elementonan ei ta ser kontestá, nos por saka konklushonnan legítimo ku si sea tabatin violashon di outodeterminashon si òf nò. Anto esei ta duna nos forsa pa sigui kana. Un lucha largu, un lucha ku no ta kaba awe ni mañan, pero en todo kaso e ta duna bo un base pa bo por sigui lucha na un manera al kaso, no ku emoshon di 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 rasismo, pasobra e ke esei bo no ta yuda ku nada. Nan ta aribu pasobra den e des blieft? Bo tiene ni oyente bo na liña, sorry, dispensa, oyente bo na liña. Bon tardi nochi. Dispensa. Un un laga nos bisa un felis dia pa tur e bonerianonan. Hopi dianan dende mi stem. Nochi mi di mi mester drenta awe pasobra mi ta kere ku André Bosman, parlamentario mes sa ku e kos ku e ta hasi pregunta na Raymond Knops ei, CDA, Raymond Knops ta toch? Sí. Nos ta corda Ank Bijleveld a cera kranchi? Sí, no. Ok. Nos ta corda, esey nos mester corda. Mi ta Esey corda ta prome ke princho. esey, mi ta corda prome ke esey ka bisa ke henter Antillas den hoofdlijnakkoord esey ta Pechtold a bisa tende si bosan ke pa kaba ku Antillas bosan tin ku nos ta e tuma debe di bosan over pero bosan tin ku hasi e eskoho aki. Sí. Sí, sí, el a Anto kuminsá ta matrimonio. tuma Sí, ta tuma e debe, ta paga 70%, Sí. anto e 30% awe Kòrsou ta den e e labatiba ke ta ai pasobra e 30 a keda sin paga meskos ku nan hasi na Sürnam to. Korekto. Pero anyway, na Boneiru Ank Bijleveld a sera krantje. Politikonan tur ta bou di prinshon. Sigur. Tur ta bou di prinshon. Un pueblo boneriano ku sa tin hende no konosé ni Hulanda pa nan sa ta kiko ta status. Un ta un status kambia di laso direkto pa ankramentu den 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 grondwet. Integrashon, eigenlijk integrashon. Entregashon, si. Bo ta bo ta primitié un laso direkto ku no kita di Kòrsou bai dirèk Hulanda pero bo ta hink'é bou di hala di hulandesnan di Tweede Kamer. Ora ora e kos e henter e asuntu ei pasa, bo ta dun'é un status kaminda e n'ta ni karni ni piská. Awor ku mi a kòrda riba Robby Beukenboom, mi gusta usa e palabra ei, ni karni ni piská. Ora bo kaba di no karni ni piská ei, bo ta keda kuné kaminda ku e pobresa ta sigui, anto tampoko un tin. Yung hende den Tweede Kamer, paso m'a tende señora deputado Nina ta papia. Pero um, ora mi tende e papia, nochi semper bo sa een stap naar de horizon a yama e kos di sociale minimumloning. Bo mester la keda Pero bai riba bek e un rato, bai bek un rato, bo ta hacié mas duidelijk bijna. Si, si, si a duna mi e status di integra, ley ta bisa e ora ei no tin mag di tin desigualdad mas. Si ta e status nan a duna nos, integra den Hulanda, no tin mag di tin desigualdad mas. Dus Bo comprende ni nan, no, ni nan tin mester discuti riba social minimum ni minimumloon. So e minimumloon cu Hulanda stipula mester conta pa tur caminda. Si, bo comprende ki mi ke men di? Si, si, Un pa nan mucha, comprende, si. si, un muchacha aki ta haña un kinderbijslag na ordu, na Bonaire haña na mitar. Ja. Anto nos ta contento cu cos a cuminsa cana. No, ta manera bo a bisa nochi. Bo mester la bisa mi, tende. Mi ta entregá kompletu ku tur konsekuensia, siña mi konsekuensianan, e e rechten en plichtennan. Anto eigenlijk nochi e cosa ke mester a kuminsá na rechten en plichten, introdusí e pueblo boneriano un tiki mas mion ta kiko e status ta, kiko la nos bisa tur e asuntunan ei, pero no manda hen kamp Bini bin duna algu ku Ramoncito Boy mes a bis'é, e e e e status ku no ta den un ta skribí ni den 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 mi sa ni Den den woordenboek, den Tucurá woordenboek. kisas i Warahama. Den woordenboek, Anto tur den e woordenboek. kos ei bo ta bo ta bo ta brua un pueblo. Ja. Ta p'esei mi haña e pregunta di André Bosman aki masha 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 balioso. I al Paso kaso. e mes ta mira eigenlijk awor ki Pa mi bisa, e ta un bon amigu di mi, su konsenshi a kuminsá remordié. Su konsenshi nochi a kuminsá remordié komo hende. Awoki ke preguntanan ei André Bosman a bira hende. Pero mi tin gana sa kiko nos tres deputadonan, male bo por mand'é pa nan, anto kiko nan ta pensa di e kos ei. Paso si bo kuminsá pensa komo dirigente di isla, tin un André Bosman di VVD ta kuminsá hasi poko preguntanan hopi balioso kiko eigenlijk nos por kontribuí aden kaminda ku nos ta sostener André Bosman ku su preguntanan kaminda ku nos tambe ta sali un tiki mas aliviá òf un tiki mas Ku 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 honesto, ku konsenshi bai na un pueblo bisa tende e cosa ke bai robes. Mi ta haña ke preguntanan ki tambe mester sali awor mester sali un organisashon di hobennan of mi sa di ke nochi kaminda ku preguntanan balioso asina aki bo Boneiru por bai dilanti ku nan of e hende por bira un tiki mas konsiente. Paso na Boneiru nos ta sinta warda step na de horizon, anto manera bo bisa ora bo cana pa bo yega e solo, solo baha bay laga bo. Ja. Nochi e e contesta ta e e pregunta tambe ocho di Sint Eustatius ta hopi balioso tambe so Claro Sint no. Eustatius no estoy pa bira den cosey. Esun di Sint Eustatius, wak, mi a keda na Boneiru, pero esun di Si. esun di Sint Eustatius te bom. Pasobra Sí. esun di Sint Eustatius ta ku e pueblo a skohe nèt kontrali, pero tòg nan Sí. kei den. Tòg nan kei den. Korekto, sí. Anto te esun di Sint Eustatius e ocho i te bon, pasobra na unu bai a dos ku ku tambe knòps mei kuminsá. Manera bo a bisa e knòps ta tene den bahul, anto mira ta kon e kosnan a kana. Ja. Pasobra nos tin un potrèt na Bonaire, kaminda di Ramosito Booi ku Stolte ku Hans Hille. Ja. Un po mucha homber sintá asina aki ta un di un amiga di mi. E portret ei a kosta 2000 dòler. Puntra Arthur Sealy. Esei ta kumpramentu. Paso ora nos ta yama kumpramentu di voto na Kòrsou nan a kumpra henter un pueblo di henter sinku isla pa 70%. Esei tambe ta un parti di kumpra. No chi, nan a kumpra e antiyanonan, nan a kumpra e rasa antiyano. Asina e cosa ta nochi ba cumpra Ank Bijleveld ta minister atrobe mi sa di ki di ki mi ta interesa pero Ank Bijleveld a buta Joppy Abraham paso mi tin gana pa nan bel awoki awor mi a bira mane Ibiza Rose Joppy Abraham Ramosito Boy a cumpra e Boneriano bende Carni bende lomitu pa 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 cabritu of ta kico nan haci, anto awe e e Boneriano den Labatiba. Nos tin un par di representante bin Hulanda, nan a bin. Paso nan ta bini ku aktetas. Ora bo mira debatnan aki riba nan nochi, Van Zwolle sintá no ku dokumentunan kasi yega na plafon. Na Boneiru so nan a bin ku tas ku lipstick, pòtmòni, OV-chipkaart den pa nan kore. Bonerianonan lanta riba. Nochi bo mester keda riba e asuntu ei, pasobra e kos aki ami no ta hipókrita. Lokual ku mi ke admití provení na na Hulanda, mi kere pa Boneiru. Pero yamer ku mi no tin sen kumpra voto e boneriano no ta kere, pasobra ta tin hóbennan manera Eric Soliano, ta tin Kevin Thodey. Bo comprende? Nos no tin sen cumpra cosa, pero mi ta spera cu bo boso lo sigui cu e programa anochi. Dios duna bo forsa camino un dia. Promes cu no wowo cera, e Bonerian lo lanta riba mira pa su futuro bienestarnan. Pasobra si nos yega den status ki 132 a cu nos aki dia nos sali pa bira 133, 134 of bira un un status pa preveni nos tur. Nochi aki nos a bai laga Boneiru keda ku ora nos na shelu nan a bisa nos ta den brasa di Señor, no ke kisas nos ta den brasa di Señor na yoramentu, pasobra nos aki stima Boneiru. Esunnan ka bendé òf esunnan ka manera pueblo nunka nan bida nan no a stima Boneiru ni nan rasa ni nan hendenan. Nochi mi keda te aki. Danki. Un danki. Danki. Dus mi a konsentrá mi na Boneiru, mi a bisa pasobra e mi ta interesante pa sa kon nan ta respondé pa Stasia. E di dos, konsekuensia ku mi ta papia di artíkulo 73. Masha interesante i importante tambe pa kontestá. Plasterk ta bisa ku nos ta kai bei 73, ku esei e ta rekonosé ku nos no tin outogobernashon kompleto ainda. Mi ta ibi tòg ta di kas duna mi un minuut pa mi kab'é. Dus ora ku e bisa ku nos ta kai den artíkulo 73, pasobra artíkulo 73 manera mi a kuminsá bisa ta bisa ku e pais tin ku wak e interes di e pais kolonisá, den e kas aki wak di Boneiru, fortifiká tur su institutonan ekonómiko, polítiko, kultural, edukashon, etsetera, pa nan yega na un nivel ku nan por para nan mes i nan por karga outogobernashon kompleto. E artíkulonan ei ketu bai ta konta pa Boneiru. Plasterk a konfirmá esei, aparentemente Knops no, pasobra Bosman ta puntra esei tambe. E úniko kos ku den artíkulo 73 Boneiru a keda, Hulanda a keda eksonerá ta esun di raportá kon e desaroyo ku mi a kaba di menshoná ei ta bai. Ke men, nos ta den un situashon òf nos ta den un posishon si nos ta traha kabes friu, sin emoshon, anto esei ta duel mi ku tin el a kue rumbo emoshon, mi ta tende diferente deklarashonnan ku no ta yuda den e kousa, kere mi nan no ta yuda, nan ta daña e kousa. Ku nos ta, pasobra bo no por kue, m'a bisa kaba, bo no por kue revolushon. En ta eksistí mas na Boneiru, ami no ta mir'é ku bo ta kue arma, kuminsá tira tur hende mata, saka tur hende aki for, en ta bai. Den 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 un do un minüt nan a mata tur e bonerianonan ku ta hasi esei, nos a keda kla. Dus nos nos mester bringa inteligente, nos ta den un otro époka di tempu, no ta époka di di guera so. M'a kaba di mustra China. Ku ta mas grandi ku Merka, mas hende na mundu, di kada dies hende, shete ta chines, su guera ku e ta bringa ta ku arma. Wak e bon. Siña fe dje. E ta bringando un guera ekonomikamente. E ta hañando poder dor ku e ta e ta drenta den ekonomia. Pues, pensa. Ibi, bo ta na liña. Papia bo. E nochi, Feliciano y tambe pueblo Bonoriano. Nochi bo sa e programa aki no ta pone mi corda mashar hopi. Mi sa cu e pueblo ki ta corda cu tabata tin un lider politico cu e el a bisa cu e mester hañ'e obligatoriamente di firma y el a firma misto. El a firma misto pa motibo cu ami no sa. Cu sentimiento mixto el a firma. Ablief? El a firma cu sentimiento mixto. Sintimento misto. Si. Awor, mi ta bisa asina cu no, y tin politico otronan tambe cu ta bisa mas, mas den Hulanda. Want e otronan cu a pone nos bay den un diricion cu nos no sa te awor aki, nos no sa ta unda nos ta bay. Anto awor Bosman ta bini, anto e ta papia palabra kla. Pasobra ki ta pasa anochi ku Bosman a mira ta e grupito chikito ei ta bringa. Pa keda bou di baba di Hulanda. Pa keda kologá na na karson òf di saya di Hulanda anto pa nan biba lèker. Nan no ke pa e pueblo aki por para riba su pia. Paso e pueblo por. Nochi nos por nochi. Mi no por komprendé te hasta awor aki ta kiko bo mira e lider politikonan aki, bo ta sinti kon nan ta hiba e pueblo? Nan no ta siña e pueblo pa e pueblo por para riba su mes pia. Nochi mi ta bisa bo si ku ami por hasiele, ku mi no ta depende di gobierno. Ku mi mes por sali riba kaya be buska mi pan di kada dia. Dikon no por siña e otro pueblo, e otro hendenan tambe? Nos tin hendenan kapasitá, hendenan ku por, pero nan ta hungando un wega shushi ku e pueblo aki i ko lokual ku ta bai sosodé na final, ku e pueblo aki ta bai kòrda malai. Ja. Nochi masha danki. Danki. Pa bo pa bo pa bo conseho ku bo bin bisa. No ta nochi Willem ta papia, ta Bosman ta papia. Ja. Danki. Masha danki. Danki. No, m'a trese e punto aki atrobe, no atrobe mi ta bolbe bai riba e esencia. No kere mi di kurason no ta interesante mas kiko politikonan a hasi of lag'e hasi. Pasobra Bosman a komprondé e lei internashonal. E lei internashonal ta bisa no ta e politiko ta disidí su futuro di un pueblo, pero ta e pueblo ta disidí su futuro. Anto esaki nos ta analisando awor aki i nos mester sigui analisá. No wak kiko politiko A hasi o politiko B hasi. Esei ta yuda nos. Ban wak ku si nan a violá e derechonan ku e pueblo ta tin. Anto si nos konstatá ku a violá e derechonan ku e pueblo ta tin, nos a habri un porta pa sigui kana. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi. Bon tardi. Kon ta bai? Kon ta bai? Bo programa ta hopi bon. Nochi pero dikon e dos hendenan, e tres diputadonan ta yama? Pasobra ta nan mester zòrg pa drecha e kosnan. Den e kaso aki nan no tin poder pa drecha. Si si bo a violá derecho di un pueblo, ta un lei internashonal tin ku korigié. Un un òf òf e polítiko mester bin para banda dje pueblo bisa tende mi tambe ta bai huntu ku bosnan ban pidi e lei internashonal korigí loke bai robes. Nan mes no por korigié. No, bo a kere ku nan bin banda nos pa no bai drecha kos ei? Esei ta un otro pregunta, pero mi ta kontestá bo ku e polítiko no por, pasobra e derecho ke ta un derecho di pueblo, e polítiko no por hasi nada, ta e pueblo tin ku hasi tur kos. Pero pa drech'é, e polítikonan ta mester bai huntu pa no drech'é, no? Korekto, esei si, esei definitivamente, esei si. Masha danki, pasa bon weekend. Danki, mi ruman. Esei si, mi ta duna bo 100% rason. E polítiko sabí, pa mi anto, sabí, mester realisá ku su forsa ta sintá den pueblo. Awor, e por usa e forsa dos manera. E por manipulá e pueblo, laga e pueblo bai den loke e ta kere, òf e por tuma, manera Bosman ta hasiende, na mi pareser, e ta tuma e desishon laga un instansia yud'é analisá ku si tin violashon di e derecho di e pueblo, e ta bisa ta e e grupo internashonal ta bis'é, anto e ta bisa Hulanda semper na mesa tene un tami a a yega na e konklushon ku bo a violá nos, pero leinan internashonal i independiente bisa bo a violá, nos mester korigí. Oyente bo ta lia. Nochi tambe trobe, anto pa mi pa mi sera, so m'a tende hopi kos anto el a hasi mi mas konsiente tambe. Mi no ta kere ku nos tin dje tantu nesesidat tampoko di informashon pasobra informashonnan ta tur hende ta bezig òf tur instansia ku por ta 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 a okupá su nan mes ku informashonnan duná na na komunidat for di na 2004 ora ku e asuntu ke a kuminsá. Ke mende esei tambe ta mester ta un señal na nos gobernantenan ku no balotá e pueblo kere ku e ta bobo òf e no tin informashon. Loke ami ke laga pa pregunta sigur sigur den henter e programa djawe merdia ki ta esaki. Mi no ta kere, òf pa mi ta ta kasi imposibel pa komprendé e lo siguiente ku mi ta bisa. Tur mandatario, tur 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 diputado, nan tur tur ku a kolaborá traha den e órgano aki, nan tur ta bon konsiente ku si e case di Boneiru aki ta bon dokumentá, bon presentá dilanti, Hulanda ta pèrdè e kaso aki den Korte Europeo, e ta pèrdè tambe den Korte Internashonal. Sin duda, ke men tur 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 ta bon na altura di e kos aki. Awor kiko nan ta bay hasi ku esei ta importante. Ta importante tambe pa e pueblo ki sa kiko nan ta bay hasi. Anto ora nos por saka un konklushon kiko nos tin na na gobernantenan. Danki. E pregunta mi kere laga keda riba mesa. Mi konseho ta esaki, No stòp di goberná nos isla. Nos ta den un situashon ku mi por bisa wèl para gobernashon awe mi no ta hasi nada mas, mi ta yuda e pober, mi ta drecha kaya. E kos ei tin ku sigui. Esei bo no por stòp. Pasobra nos tin ku biba tur dia. Pero esei no ta kita ku bo por pone un un dentro di un trayekto pa pa bo mes i pa bo pueblo evoluá ku loke nos ta den a bai konforme e reglanan internashonal. Esei ta hasi bo solamente grandi. En ta pone bo ta bringa kontra Hulanda, Hulanda ta gusta hasta asina. Pasobra si bo por korigí Hulanda ku echos i dokumentashon, e sa ku su eksperensia, ku tur su kos ku e tin, ku no tin otro manera e hasi di korigí loke a bai robes. Ban wak ku si nos por yega esei, lòs for di emoshon. Mi ta pidi esunnan ku ta emoshonal ei, stòp! Stòp di keda ku e di rasismo. Stòp! Pasobra bo no ta gana nada, hari nan ta ribu. So nan sa ku bo no por yega nunka minda ku e forma ku bo ta bringa ei. Shownan, danki pa skucha nos awe te djaluna ku Dios ke.